Gamtin muntin a ihesoh kei tauvin, GMFDI hiche chu tuni kho a jong sei hih jongleng alhem hi chu iheuvin, sei jongleng alhem hi chu ihetsau ahin. Hiche jeh a hi gamtin ahilou jat chom chom hilchetna jong ina bol tauvin, mi tampin jong aseiyin, asei vangin jong akidoi pon, kan dit dit lou hi. GMFDI a kona atahsan a pullhah a ahung doh loi jong aumin, alelut kit loi jong aumin, mimin kho vang hiti hi ahin, lungdon vang chu aum thouvin ahi. Tuni khun nang Christian nahin, kum kit lhen lang le non Christian a nagalut tabang ahitan, hiche hi, hitia galut ho jong datmo umtah ahi. Tuni kho a pastor mi tampi pengthahna thu seisei ho jong non Christian a alut tauvin, hitabang hi ahin igamsung u hi. Lungdon umtah vang chu ahin, pachat vang chu aum behseh pon, ama kho diu vang chu lainat um lheh jenge ti hi sei ding kalval adang umlou ahi. Hiche gal inei uvin, gal inei uva konin GMFDI te in amaho chena gal ijo diu, amaho koma, amaho thu ngailou, GMFDI a Pathen lhagao thuphon ngailou lou chu gaosap chang ding, gal jong ijo lou diu, hitia GMFDI a Lhagao Theng lunglhaina ana itoh kah uva chu tuni chan geiya gal ijo lou diu ahi, ana tiu ahin. Chuteng tah hi, chuteng lhon a tuni chan geiya gal jong jona imacha solution um theilou jeh ahi. Amahon pansatna anei kit uva, hiche laiya nahung lou jeh uva hiti khati, akiti, akiti hi, ngai jong chu aum chim, ngai jong chu ipi ti sei ding ham. Alangkhat na ngaichim umlouvin le ngainom jong aum tan ahi. Amavang isei nom u chu, thudihlou kiphonna le thudihlou kiseina kiti hi khatvei tengle eima kibuhlhah nikho hi hung lhung ding. Pathen in aphalou ho, mi phalou, mi chonse ho hi kum 100 chan mi lah in apha bangin kilang jongle, kum a 200 chan ham, a 150 chan ham, ahin buhlhah thotho ding ahi. Pathen in alunglhai louna mi ho chu gaosapna abol teitei, gaosap louna achuhsah ngailou ahi. Khatvei tengle abuhlhah teitei ahi, ti hi iseidoh nom uvin. Hiche article thupi tah khat, GMFDI toh kirelate na thu kisei hi veikhat gave leu hen, hiche chungchang a hin iga tahlang nom in tuni kho video. Pakai van Pathen in lhagaova chopnou dinga eihung vil uva, eihung houpi kit ding ahitai, ti a headline main point a chun, a main a chun akijih in. Alungdonga ademsa, ataitom tampi jong aum nalai je. Hinlah, amaten eihung vil lonau ajeh kicheh tah eiseipeh jiuve. Aman agon thupi pen, inampi diuva atoh gon thupi pen chu inam pumpi uva vangam ilut soh kei diu hi ahi. GMFDI a thil kibol ho khu Pathen in anam mite ngailutna jal a eibol u ahin, dema taitom ding imacha umlou ahi. Chuteng tahle hiche article hin jih pan asei bena chun, leiset hi hung mangthai vah ding ahi dan le, leilung ngaina a kon, tahsa lam ngaichatna a kona kikangsia, kisuhthenga ama kom ibel diu eiseipeh jing uvin ahi. Inam pumpi uvin avilna itahsan teng uleh, tahsa le lhagaova kikhelna lentah hung um ding dan aseiyin, hinlah atahsan tampi um jongle, atahsan theilou le lung-op kaina neiya, chule hatah a dema seise tampi i um nalai jiuvin, aman atuh tanga chule ihetdoh theina diuvin kouna aum jing nalai jin ahi. Nikho khat teng atahsan ho jal a nampi pah banga hung longa, tahsa le lhagaova atundoh ding jong eiseipeh uve. Chule atahsan theilou hon jong ahin tahsan theina diu thil hung lhung ding jong hi aseiyun, chukit le avilna tahsan le tahsan lou kah a kikhelna khat hung um ding dan jong ana seiyin, aphat hom sunga tahsan louva khonung teng ahin hetthem teng uleh, alungthim uva kisih lheh diu, chule gotna achan diu dan jong Pakai Pathen amatan aphondoh ahi. Kanam mite ho, Pakai van Pathen eivilnau hi moh ahipon, loupi tah le kidang tah ahi dan ngailutna neitah ikihil jiu ahibouvin ahi. Dam tah khat chu alhung dinga jong deium lou tah khat chu ilouchal jing nalai jiuva, ithungai lou jing uva ahile, hiche sanga gentheina sang jon ihin tohbe diu dan eiseipeh u ahi. Itoh louna diuva chu ipi ibol diu hitam? Ilouchal jeh uleh, angailutna eivilnau itahsan theilouva, eihoupinau nottham a ikoi jing nalai uva ahile, gentheina itohbe diu chu hung lhung tei ding aumin ahi. nam mite alen aneo, ahao avai, jaum tah nam lamkai ho, hou lamkai ho, tuni khun kigel phaloi u, kingaito phaloi u te, aphat aum pet na hin. Tuni nunung phat a thilsoh ho jong eiseipeh uve. Vannoi thusoh lasoh ho jong ajeh eiseipeh tauve. Vannoi nam hijat lah a, nam vangpha ihi dan jong eiseipeh jing uve. Lungkhatna, kipumkhatna, kingailu tah ihin khom uva, lhagao mangthah ikhohsah uva, eima ikisuhtheng uva, igamsung isuhtheng diuva eithopeh u hi adih poi, kapom thei poi, iti thei nalai diu ham? Tua nagal u hi, gal in kasim poi. Keima nanampiu suhtupna dia ngailut kouna joh ahi tia eiphondoh peh jing uva, chule kilhangsap jing hi lunggil tah ingaito khah ji lou ham? Keima nagal u chule nakhankho ding u kahe nai, ahin keima lungdei joh nabol u angai je tia eihoupi nau hi, ijakai phat, iphatna diu aphondoh soh hi. Nagal u hi gal in kasim poi, ngailut kouna ibouve. Najah tokah uva, nagam u jong bit ponte tia asei jing hi, aguilhung louva tuni kha imu nalai u ham? Kigel phau te. Tuchan thilsoh umdan ho toh lunggil tah a ingaito le kigel phatna thei khop seh chu ahitan. Pakaiyin inampiu thudoh len cheh ni eidoh uve. Nagam nalhen diu ham, keima neilhen diu ham? Anina a, nachihna nalhen diu ham, ngailutna nalhen diu ham? Hiche hi van Pathen eidoh u ahi, kasopite ho. Chule Pakai Pathen hitin jong eiseipeh uve, leiset lheng hih uvin, van mun joh kilhen uvin, nagal diuvin kisaboi hih uvin, nakhankho diuvin keiman kahe nai. Tunin, kangailut tah nam mite ho, iumna cheh uva kigel phakit mong mong ute. Ipi ikilhen diu hitam? Pakai van Pathen in ngailutna eivil uva, eihoupi nau hi itahsan uva ipom diu ham? Ahiloule idimset uva inotthap jing nalai diu ham ti hi ahi. Tahsa eidou teu, igalmi teu oimo pou te, ajeh chu amaho hi eiho kisuhtona ding le inampiu kitundohna dia atildoh um ahibouvin, apipen eiho sung joh kisem phau tin Pakaiyin eivil nau tahsan uvite, ti hi tatchapa khat in, ti chu GMFDI supporter ho hiding ahin, athusei dan a hi ivet na le hin, thu kisei dan la kisah dan hi igel a le hin, kum aja aja Pathen in hou nung uva hitobang kampau le thuso tobang ho ibol jiu hi chihna vang alut behseh poi ti itahlang nom in ahi. GMFDI kiti hi tuni kho ahin gah tahlang nom leu hen, keima tah in jong kasei ji nan kana tahsanna alen lheh e. Ikipat nau jong ahoi mama jingin, ichaikon lang u vang hi ikipat nau toh akikhel lheh jengin ahi. Chapang khat min agah ngailutna ahile, aval cheh, aval cheh ho le kiti dan toh ibang uvin ahile, hiche hi dih thei lou ahi. Tuni kha pastor tampi jong GMFDI adem ahi. Ana dem ho jong hin GMFDI ahung kipat til laiya chu ana tahsan ahi. Hiche lah a keima tah khat kahi. Ahile tuni kha ipi dia kitahsan lou ham? Ajeh chu ikipat nau abul le ale kibang lou ahi. Hiche jeh a chu koima oimo ding hilou, GMFDI sunga, hiche sung kah a thilsoh hin, eiho le eiho joh hi ikithemmo diu, ikikhol phat angai jin ahi. Nam sunga gal sat louvin, GMFDI in tao tao dingin eikikou uvin, tuni kho hin, volunteer ho jouse, nam sepai ho jouse, Kuki chate jouse tao utin, GMFDI a che u hite, koiman gal sat dau hite, ipi ti mong mong veu hite. Koi gal hitobang chu ahi dinga le, koi gal jo mala, koi tao mala, itao nauva chu ikichai jing diu ahi. Ithi dap beh diu ahi. Ahilouleh, itao diu ham? Ana ve phot u hite, isei u guilhung am? Itao tao diu, gal kap uva i um diu, itao tao diu, thusei lou, lasa louva, muntin gamdang lhai louva i um diu chu thil hithei lou ahi. Hitobang kampau inei jiu hi, eiho ingol nau thu khat kilang tina ahi. Tao u hitin, nomtah a natao thei hinam? Gal sat louvin, tao tao jing ute, nomtah a itao thei hinam, ana veu hite. Koi pam khat thusei le, ilubuh ikidal diu ahi. Chuteng tahle GMFDI kit ho hin, lhangphong thah Pathen thu hi, hitia ikulpi sung uva i eu eu sang uvin, muntin gamtin a athu hi lhangsam u hite. Ilhangsap thei lou u, ikichat nau jong hi, alhem a ipan u ahi ti hi, a proof na khat ahin, hiche jong hi, GMFDI hi, seiphatna, gamtin isei sei pau jong hi ingah doh diu ahi. Tuni kho in thudih thutah ahi tia ahet uva le muntin houbung houbung a kikhom in cheu hitin, sei u hitin, mi hil tah tau hen. Chuchu hilou, i inmun uva bou ikiloikhom uva isei isei jing u hitia chu mi toh ikidin tete jing u kan lou ahi. Pathen thu lhangsam, Pathen thu dihtah lhangsam ding kiti chu kolning dia kivah ji ahi. Ahin eihon tuni khon ikulpi sung uva ikihatsah uvin, ipengpeng jiuvin, mi joh themmo ichan jiuvin, hiche hi adihlouna khat ahi. Chuteng tahle hiche GMFDI kiti hi adihlouna ho chu iti dihlou ham ti video ina sei jing sau, he jing sau ahi jeh in hiche sei pou hite. GMFDI adihlouna pa hi, adihlouna pa joh chu isei beu, iphondoh beu joh hi tuni kho ahi. Tahsan na umna le nakitahna chu lhaso hih in ati hi tuni kho ahi, min eitahsan nau hi ilhaso gam u ahitan mi tampi hin. Dihlou tah ahi. GMFDI adihlouna chu mudoh thei chu ipi ham. Evangelist teni in jong alhangpi a khut jem bia natoh kiti hi tuni chan geiyin abol lhon pon ahi. Thil dang tampi lah hiche neo khat u kasei. Ikhut jem seh seh uvin jong na tampi atoh da mi apui lam uva ahin. Ahile khut jem beijin na khatvei hi mi sudam utin. Lhagao thuphon ni le khatvei ana bol mong mong ute, hithei ding hinam. Ikhut jem a ichan a power um a, ichan geiya Satan in na atoh ham ti hi dokhang a eu eu hon koima tampi, mi tampin nahet lou u ahi. Hiche jong hi ihet them diuva apoimo ahi. Lord Shiva aduhdah, Kouphu lengpa aduhdah gamtin Pathen kiti ho jong hi leiset chunga um khalou beh khat i umsah u jong hi idih lou nau khat ahi. Muntin gamtin a kitao thei ahinan, ahivang GMFDI mun mong mong a tao ding isei u jong hi idih lou nau khat ahin, chapang khat akival leitol a gula a akichem toh bang beh ahi, jachat helou tah a. GMFDI a Pathen thudih thutah hi iti uva muntin gamtin a jua isei ma bang uva, muntin gamtin a Pathen thu isei phong jou lou, kichadotna i um pau jong hi idih lou nau khat chu ahi. Hiche GMFDI a Pathen lhagao hung ding ahi tia a date ho itep thei u jong hi idih lou nau khat chu ahi. Hiche GMFDI a Pathen lhagao theng hung kiphon ding ahi tia a date jong hi ikah chon nau aum jin, hiche ikah chon thei nau pau jong hi idih lou nau khat le miko ihi nau khat chu ahi. Hiche ho chu ahi, GMFDI adih thei louna chu. Simple. Khol khol ngai lou. I umchan vang adih louna kihe jeng ahi. Hiche jong hetah a poma GMFDI support a eu eu ho jong lungdon umtah le bukhing pi a jep dih thei khop set ahitan ahi. Pathen thu a hi ikinel diu ahi. GMFDI thu a hatah a ikinel diu. Pathen thu dang dang hatah a ikinel diu. Seven Day Sabbath thu, ahilou jat chom chom gamtin a kinel thei a ikinel diu ahi. Thudih thutah potna dinga chu kinel angai jin ahi. Jesu Christan thudih thutah ana sei banga chu, athipi banga chu ithipi u ngam ngai ahi. Hijeh a hi, igamsung uva thuhil lhem ho jong mo vet lou ding ahi. Akinel thei chan ikinel nalai diu, akidal thei chan ikidal nalai diu. Hijeh chu thudih potdohna dinga thipchan a i um lou beh diu ahi, ti hi itahlang nom ahi. GMFDI hi eihon gal nei lai hiuvin, imi isa ho ahung thi jin, in le lou akihal jin, hoilai ham khat a eibulu jiuvin, hiche teng tah le GMFDI nahung lou jiuva hiti ahi, khati ahi, iti jiu hi ngaida umtah ahi, ngaida um chungnung ahi. Anu le apa lunggimna hilouva chapang khat eu eu jing, neh thei nei choh tua ta nu asuhsah bela, anu le pa ka ka jing toh thakhat chet ihiuve, ti hi isuhmil lou beh diu ahi. Tulai a, gal lai a, theida um pen chu Naga ho hilou, Meitei te hilou, Tangkhul ho hilou, koi a midang dang hilou, GMFDI te ihi tauvin ahi. Lunggim khuisah lai tah a ning khat a i eu eu hi, eiho hi theida um chungnung penpen joh ihi tauve, ti hi itahlang nom ahi. Mi tampi in asei chu, GMFDI adih ngeingei a, amaho jal a galjona inei ngeingei ule, vohchal tuh nga ani ni a katha ngapcha e ati jong mi umda lou e. GMFDI tahsan thei a, lhagao thuphon, lhagao thil lhem ho tahsan thei kiti chu kapengthah e ti jongle, mi pengthah lou ho kikhopna ahi ti jong hi itahlang nom nalai kit uvin ahi. Tukhang hi lhagao kiphonna phat ahipoi. Themgao khang ahitapon, miracle jat chom chom bol khang ahitapoi. Hiche jong hi ihetthem mama diu ahi. Mi ihil dan u, ithusei dan u, ilasah dan uvin jong alhem ahi dan chu aphongdoh in, hiche hon adih e tin pengpeng jongleu hen kan talou ahi. Tuni kho a jong miching mithem pastor evangelist tampi jong ikou uvin, ahung lou jeh uvin, eikichat jeh uvin, ahung pouve iti kit uvin ahi. Miching mithem hon, amaho ahung lou nau hi ipi jeh ham iti le hin, miching mithem hon GMFDI chu adih lou dan chu, jan a imutna ham, ahilou le lupna chunga nomtah a imu a phone avetna kona jong adih lou dan chu ahetdoh u ahi. Unnecessary a agel bou ahi. Adih lou dan chu sottah phat lut tah a seisei a gel man louva jong adih lou dan chu miching hon ahetdoh, pastor tampin ahetdoh ahi. Hiche jeh a chu kikhopna kham ahilou le houna kham asah lou ahi. Sei kham jong asah lou ahi. Tuni kho a pengpeng a seisei, nang le kei hi angol ihi. Ingol jeh a imo seisei ahi. Miching ho chun sei kham jong asah lou, adih lou dan chu ahet jeng ahi. Hiche jong chu jachatna jong ilah diu. Min eikicha e, ahung ngam poi, ahung proof in akitin, ikou uva le ahung poi, ti ti a penpen ding hilou ahi. GMFDI a um ho jouse chu Pathen in, GMFDI support ho jouse chu Pathen in ama chu phatthei aboh diu, a support lou jouse phatthei eiboh lou ding kiti jong hi igel a le, atah hile tijat chu aum lheh jeng e. Amavang hitobang ho hi Pathen thu alam lou a ihil nau joh hi koi phatthei chan ma lah, pap ipoh nau diu, ichung uva gotna ahung lhunna ding joh ahi ti hi iseidoh nom in ahi. Ngol kiti hi mi kinei soh kei hin, ingol pa chu amanna dinga hi, ha bol a kigim bol a kigim bol ding, chingtah a um got ding, ingolna pa chu mansah leuva hi, mi vet dinga achingtah dan a kilah got thei angai jin ahi. Eihon tuni kho in, ingol nau chu isim be, isim be, isim be jing uvin ahi. Hiche jeh a hin, GMFDI ten ipom jongle kipom thei tin, apom lou ho idem lou diu ahi. Churachandpur sunga hitobang hi um ahin, Churachandpur sunga jong hitobang tahsan hi hop thum lah a hop keh bou nahi nalai uvin, hiche chu ahi a le, keiho tahsan hi imacha ahipoi ti jong chu a proof na khat ahi. Ichena jouse a GMFDI thu hin sei tapou chu gotna kipe ding ahi. Ahilou le Pathen thu iseina jouse a, hiche houbung te chun GMFDI thu kiphapoh thei lou ding ahi. Akiphapoh ma le, avela pulpit kipe lou ding ahi, ti loi um ahi. Ajeh chu, GMFDI chu kinel bau tamna, tahsan dihlou thuhil, thuhil lhem ahi jeh a chu koiman jong phapoh hih uvin ati ahi. Eihon i inmun uva Hallelujah, Amen, Amen iti uva isap sap vang uva chu mi tampin eiho hi eh banga eigel u ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche GMFDI chungchang a hin seinom tampi um jongle, article ijih dan le ihoulim dan u, ani ani a ithi dan u, thil hung lhung dan ho, in le lou kihal dan ho, ahilouva le gamsung hoilam khat thil khat ahung soh a, tui ham khat ahung letna, mi ham khat ahung thi a, hoilam khat in ahung kihal a, galmiten gal ahin bolkhum uva, hoilam khat iham khat ahung tia le, GMFDI a nahung lou, thu nangai lou, ahi tabang thilsoh hi, ahi iti ji pau hi, deium pon, chuteng tah le vetda nom uvin, lohso um tah hive ti pa joh iseidoh nom jeh uva hi, tuni kho a hi, hiche video hi ihin sem u ahin. Chuteng tah le, Lhagao Theng date 4 ni le hung kit, date 5 ni le, date 10 le hung ding ahi. Lhagao Theng abui ahung talou ding kiti ho tabang. Hitabang seithei ho chu, itin pengpeng jong le koiman eitahsan thei ponte ti chu achaina pen a, ikhet diuva, iga tahlang nom u hen, mangpha soh kei uve.